Agus said go Coláiste Daibhéid gathir Chorcalinn agus fuireann an Coláiste a ghlach páirt son na héireann go mórtas idirnáisiúnta Lego in Bristol an deireadh seachtaina seo. Seo go an Phobail. 3, 2, 1, Lego! Mí fear na bliana seo bhartíar mar chud an chuige tá going hebh riamh chlárós le héit sin sa Scoil Ar Daibhéid go rámór chun feachtar na deisina agsúlatá an maiolala robátach agus le héad Sunday. Agus thug mar finneara go raibh gomórtas ag tosnú in éireann agus first le go lí an tanam ar an gomórta sun. Is é seo ar robás, riches an an dó. Úsáidir muid Lego Mindstorms chun é a bogar timpeall on board chun tascanna agsúla a dhéanamh. Tá anna tácht i bhaint leis na Harvard STEM sa Scoil Ar TG4 agus mata agus le déanaí is tóch an technoliacht agus tá míad chur anna bhéim ar dul chun cín a chur ar sciilna digitacha a dheobhsú meas an altíonn so ó heh romfartíocht na galíní ar scoil den gachéine na Harvard céanna tócha ag mín rócha ag le bhéil sin tra cára ach brehrealaín cosúla gach scoil eile brehrealaín dá romfartíocht níos siar ag na chalíní agus iad doraigh an siúr le bhéil ins na Harvard son. So tá chans go bheith dhéanamh go going ar an téime Uasáilisce agus catá dhéanta going ná app a dhéanann tracáil ar an isce a bhásáiln tú sa bhaile. Is écht an scothí seo an rud atá déanta ag an seachtar atá taobh an sá. Agus nuair scuoineann tú scoil beag go leor atá gcuoine an sá gachéad dalta, chun bheith macánta ní bheithá rágúil tradiisiún de riamh chlárúach le héad Sunday gcuoine le blianta fada nuas ach tá mí tosna ar an móthar son agus tá sé rint na gcuoine fórbairt a dhéanamh ar an rud sin seo ólaíoga na robátacha agus tá míad ag dul go Bristol ar son na hÉireann. Thank you.